¿Qué tal amigos de YouTube? Les saluda una vez más su amigo Vigoman MX. En esta ocasión les voy a mostrar los efectos sonoros de la consola Xbox 360 edición Star Wars. Entonces vamos a checar los sonidillos. Ahí está, ya miren. Ok, ya prendió. También al sacar la bandeja de disco, y si se fijan, aquí tiene una leyenda. Muy bien. Una vez más. Bueno, pues eso es todo amigos. Suscríbanse a mi canal, denle manita arriba, compartir. Nos vemos en la próxima. Hasta pronto. Chao.